nfradio.fr, l'édito du soir. La Cour des comptes norvégienne révèle que 317 km² de nature ont été artificialisés entre 2015 et 2025. C'est près de 5 fois la superficie de Stavanger, effacée en 10 ans. Plus de la moitié de cette perte est jugée irréversible. Pour mesurer l'ampleur, depuis les années 1990, la Norvège a vu ses surfaces naturelles reculer à un rythme croissant, malgré des engagements internationaux sur la biodiversité. En 2026, un bilan national de la nature entrera en vigueur. La Riksrevisjon et des chercheurs réclament dès maintenant un principe de neutralité foncière pour encadrer l'urbanisation avant cette échéance. Retrouvez toute l'actualité norvégienne sur nfradio.fr.